İlk önce cihazımızı denge konumuna getiriyoruz. Denge konumuna getirdikten sonra elimizi çekmeden cihazımızın açma kapama düğmesine basılı tutuyoruz. Bir dıt sesi duyacağız. Dıt sesi duyduktan sonra bırakıyoruz. Yanıp sönmeye başlıyor yeşil ışık. Sönmesi bittikten sonra tekrar sabit halde kalıyor. Sabit halde kaldıktan sonra tekrar cihazımızı açma kapama düğmesine basıp bırakıyoruz. Şimdi cihazımızı tekrar açabiliriz. Kalibrasyon işlemi başarıyla tamamlandı.